Danayê tovê zeman. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê, Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Em xortin Medya û Key Misrevîn, Dînîman û Palîman her niştiman. Dînîman û Palîman Kurd û Kurdistan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye serpê wek şîran, Ta bi xwîne şîn dikin tacê cîhan. Ta bi xwîne şîn dikin tacê cîhan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Xortên tev hazir û amade ne, Can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Temaşevanê hêja û delal, êvara ba bi xêr, meyna xweşiyê de bi navê xwe, bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanê Kurdê Sûriya û bi navê Rêxistina Maf ya Mafê Mirova ez îro bi xêr hatina we dikim. Ji ber îro xeleka me taybet e bi endamekî sereke ji endamê Rêxistina Maf ya Mafê Mirovê Kurdê Sûriya. Xeleka me îro taybet ser kesayetiyekî hêja ya rehmetiyê nemir mamosta Ekrem Ken'o ku îro ku sala yazdeha ye ser oxirkirina wî na û çû ser koça dawî. Sed rehma Xwedê li giyanê wî bê. Em ê îro bi hevalê wî re, bi malbata wî re kevna gotûbêjê de, em ê ser jiyana wî sekinin, ser gelek xalê taybet jiyana wî de, ser karê wî, ser xebata wî, ser gelek çalakiyê wî em ê gotûbêjê bi we re bikin. Destpêkê em ê raportek heye em ê li temaşe bikin û em ê li we vegerin. Îro em ê li ser kurtejiyana kesayetiyekî hêja biaxivin ku wî ji destpêka xortaniya xwe ve kar û xebatê di derbarî mafê miletê xwe de kiriye. Ew jî Ekrem Kin'o ye. Ekrem Kin'o yê tê naskirin bi navê Bavê Luqman di sala 1949 an li gundê Meşûqê ji dayik bûye. Bavê Luqman dê nav malbateka welatparêz de mezin bûye. Xwendina xwe ya seretayî û navendî li dibistanên gund temam kiriye. Paşî berê xwe da dibistanên bajarê Dêrika Hemko. Di sala 1970an bê hindek hevalên xwe re dema bang bê dirûşma biratiya Kurd û Ereban dikirin, hatin girtin û veguhestin lê zindana Qel'alê Şamê û tê de heyama salek û sê mehan man. Bi vê sedemê nekarî xwendina xwe berdewam bike. Di destpêka xortaniya xwe ve tevlî Partî Demokratî Kurdî li Sûriya, El Partî, bû, wekî endamê Komîteya Navendî tê de hate nîşandan. Her wiha tevlî Rêxistina Mafên Mirovan li Sûriyayê, maf, bû, di destpêka damezrandina wê de wekî serokê Encûmena Baweriyên Rêxistinê hate berçavkirin. Di sala 2008 jî bavê Luqman bi hevalên xwe re di rêxistina maf de hatin girtin, ji ber ku ew li dijî fermana 49 ji destûra Sûrî rabûn. Ekrem Kin'o her di sala 2008 de serokatiya şanda ku beşdarî di festîvala Cegerxwîn de li Hewlêrê kir. Bavê Luqman gelek helbestên şoreşgirî nivîsandine. Tevî ku gelek helbestên wî li ser Kurdistan û ala kurdî jî hene. Sersaxiyê ji malbata wî re dixwazin û sersaxiyê ji partiya wî re, Partiya Demokratî Kurd û Sûriyel Partî û sersaxiyê ji miletê Kurd dixwazin. Birayê min, xwişka min dostê te ne, hevalê te ne, te re ne. Heqê te yî ku xortanî dikete heqsê de. Cuwar namênê. Xwedê lê bi Şêrîn Gulê e prîzidentê hevalekî min Ekrem Silêman Ekremê mala Kenûl maşoqê bû. Belê. Ez sala 76a Ekrem ev helbest da min Şêrîn Gulê e prîzidentê. Û wî çaxî cara yekê ez dibêjim li maşoqê min got. Di 24 ê Nîsana 2010 ê jiyana xwe ji dest da û li gundê xwe hate spartin. Sed silav li giyanê wî be. Cardî bi xêrhatan dikim temaşevan wê hêja û delal em ê mêvanê xwe îro got ji malbat û hevalê rehmetî nemir Ekrem Ken'ona em ê we derbasî stûdyo bikin û bi xêrhatina we bikin. Bi xêrhatî mamoste Brahîm mamoste Êvara û xêr spas xwişka Fedwa. Xêr û selamet. Mamoste Şivan Ken'o kurkê rehmetî tu bi xêr hatî. Tu sax bê, Xwedê ji te razî bê, rehmet lê bavê we. Êvara te ba bixêr, gelek spas. Ya te jî bixêr bê. Mamoste Hafîz bixêr hata te jî dikin, tu jî ji hevalê wî gelekî nêzîkî wî bûyî. Spas ji te re êvara we teva jî bixêr û êvara temaşevanan û miletê me yê Kurd teva bixêr û xweşî be. Gelekî bixêr. Û Ustaz Mihemed Mela tu bixêr hatî, tu jî ji hevalê wî bûyî, ji dostê wî bûyî. Em bixêr hatan dikin ku îro tu jî tevlî me bûyî ji bo vê xeleka taybet. Xêrendar bê gelek spas û silav ji we teva. Belê, hûn gelkî bi xêr hatin. Em ê îro bi hev re bin ji bo em ser jiyana vî kesê hêja bisekinin û ser gelek xalê giring di jiyana wî de. Berî wê ez ê spasiya hevala me Samiya Lewend dikim ku ev raport ji me re amade kir ji bo xeleka me ya îro em spasiyayê dikin. Mamosta Brahîm em ê ji te dest pê kin ji hevalî wî gelkî nêzîk bûyî yanî hej malbatê hej kar û pevra rêxistina maf damezra hûn ji komîta hûn serokê encûmena baweriya rêxistinê bûn we gelek xebat tev dekir tinî gelkî nêzîkî wî bû tê çi behsa va roja ji me re kê wa wa bîranînê xwe kê ji me re. Êvara we teva xêr carek din rehma Xwedê li dostê min î hêja bê Ekrem Ken'o bavê Luqman bi sersaxiyê ji malbata wî re û ji miletê min re û ji dost û hevalê wî teva re û ji tevgera a mafên mirova a cîhanî tevî jî ji ber ku rastî karekî hêja di vî warî dikir û ji wan kesên ku hat tevlî vê yanî vê dezgehê bû û ew kelpîçên ê yekemîn yanî ê ku yanî dikavên yanî piştî çend dehêva ku me dest pê kir tevlî vê komîtê bû me bi hevdû re kar kir û destê xwe da destê hevdû û tê hesêb yek ji wan kesê ku ev ev dezgeh damezrandin damezrandin yanî gelekî rolek wî pir bilind hebû bavê Luqman di komîtê de. Wî nas kir wek heval di komîtê de, dezgehê de, wî nas kir jî wek dostekî kesayetî jî di warê civakî jî bi rojane di wan salan de, wan salê dijwar û bi taybet jî piştî 2004 rejîm ew hisara yani a dijwar li gelê me kirbû li bajarê me teva kirbû li bajarokê me teva kirbû yani karekî baş me hevdûr kir duê dema hande Ekrem Ken'o xwe kesekî wek hat gotin ana divê kurte filmê ku derbas bû dîrokek wî hebû ji destpêka wî de ji ber gelek cara behsa jiyana xwe dikir malbata xwe dikir behs têkiliyê xwe bavê xwe re têkiliyê malbatê tevayî re dikir ew girtina wî gava go wî binçav kirin ew çend hevalên wî mamoste Xêredîn Murad Ehmed İzzet kesek ji mala Fatimê bû belkî mamoste ew an doktor Xerbî bi rastî biburin eger navê wan kitaba an hawilo divê kêlîkê nayê bîra min bi hevdû re bûn li sînemakê sînemeyên ê bajarê Qamişlo. Gava go sala hefteyî de bû mamoste. Di 69 de bû 69 de bû ez dibêjim û berî wê 69 de bû berî go 17 sed bê ser kursiyê yani hukm li Sûriyê. Di wê demê de wek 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 mehrecanekê çêkirin a cejna pîrekê ez bêjim li sînemê wek ji tê bîra me di wir de rabûn wan xorta wek planek danîbûn an di wê kêlîkê de hat bîra wan teva got bijî dostaniya Kurd û Ereba ew yani bijî biratiya Kurd û Ereba û piştî rokê di wa tev de yeko yeko wagirtin û wan binçav kirin û yani yani salekê sal û tiştekî rastî yani dem nayê bîra min bizanim hukmê xwe temam nekir ji ber ku gava ku ew serokê serok Komarê Sûrî ê berê çû û yê ê dî hat 17 sed hat wek efwekê ji war hat girin ketibû yanî zindana hepsa qel'a li Şamê tê bîra min ji ber behsa hin tefasîlê wek bûrayî yanî ser ser rojanê wir dikirin yek ji wan tiştê ku tê bîra min yanî wilo emanetekê yanî ez bêjim behsa bavê xwe dikir Got gava ku bavî wî hat cem wî û wilo jê digot kurê min divê tê wek şêrekî bê divê tê yanî digot yanî wek divê navtêdan tê da ji bo xurt mînî digot tiştek tiştekê bitune malbata te malbat tev em miletê me giş serê me bi te bilind e karê we kiriye karekî hêjayê yanî bi rastî di wê dema han de ana gelek kin hen xelkin hen li ser Facebooka nivîsînin Çima hûn wisa nakin, çima hûn wisa nakin? Di wê demê de bi tenê gotibêjê biratiya Kurd û Ereb, gotina Kurd hat gotin li cihekî, ew qa xort salek ji temenê xwe dan di hepsa qel'a de û hepsa dijwar, piştî ku wan îşkence kirin, piştî wan tezîb giran kirin, behsa tezîbê dikin. Di wir de tê bîra me Ekrem, yanî rehma Xwedê lê be Babê Luqman, dostê me hêja, yekî wilo karîzmak wî hebû. Berî demekê jî çend rokê jî ez û Şivan em di rûpelekê em kirin bûn mêvanê wan ê navdarên Tirbespiyê car dî wilo got karîzma ku wî pir bilind hebû karîbû zû derbas bê di dilê dostê xwe û wisa di zinda di hepsê de di hepsa qel'ayê de têkilînin gelek xweş bi hinekî ê muarada wê demê kir tê bîra min yek ji wan kesa belkî ger bê bîra eger Şivan eger pirsî bê bê kî ye Ji ber carek dî jî me got, me behsa wî kir, bavê Katrîn a hiqûqî a ku di warê mafê mirov hat kar dikir li Şamê ew jî parêzerek e. Mîxaîl em li mala wî ez û Xelîl Metûq Xwedê Teala yanî wek divê ferecagê jêr bişînî zû bê berdan ez û wî û em gelek kes em em şevekê li mala bavê Katrîn bavê wê pê re bû di hepsê de ji mir behsa yani yani helwestên wî ê mêranî dikirin di hepsê de. Bi rastî gelek cara ketiye hepsê ji wan carên ku ketiye hepsê jî eger carna ji bo pirsa xwe a kurdîtiyê a netewî jî ketiye hepsê ji bo carin carekê jî hatiye girtin belkî hevalên me ê ku li Tirbespiyê min dixwest ku ana tevlî me bûbana an wek dibê mudaxalatên wan hebin bêjin li Tirbespiyê bûn eger mamoste Hafîz wê demê biware bû li Tirbespiyê bûn dîsa hatin hatin girtin û berê wan dan Ehsiçayê û yanî wek dibê gelek xort ji ê ku hatin girtin ji Tirbespiyê ez bêjim ê komîta yani ê dezgeha mafê mirova ew tenê bûn hatin girtin. Axaftina me yanî bi rastî ser ser bavê Luqman yani çi qasî baxim ez nikarim wefa yani wefayê jî yani wefa wefî bim jê re mafî wî bidê min bi gelek gotar ser wî nivîsandin ew jî bi rastî yek ji wan yani wek dibistûnên ê dezgeha me bû ew ez dixwazim ana navê wa jî bêjim ê ana çûn ser duvaniya Xwedê yani bi rastî ê wek dibê yani alîkar bûn me re Şêx Meşûq yani wek dibê gelekî go yani rehma Xwedê lê bê go wek dibê wek dibê wek dibê gelkî em yani em teşcî kirin têbiram ez wî û Mişel jî rehma Xwedê lê bê şehîd Mişel rehma Xwedê her dua bê yani teşcîek mezin kirin di destpêkê de tev go şehîd Mişel piştî çend heyva an piştî salekê xwest tesîsa wek divê dezgehek din bikin komîtak din bikin anha ana bi navê rast tê gotin dixwest heval me rast jî tevlî vana vê çê rola wî çûbû a doktora Rofend kesên got çaxê bar kar kirin ev keçikî dî yani piştî ame goxta kar kirin. Ji bilî wilo jî yanî hevalên me ê ku wek bêrehmetî bûnin Şêx Ebdulqadirê Xezinî bi rastî yanî yanî carna wilo dem yanî wilo serê min de zanim kengî kengî hatiye Şêx Ebdulqadirê Xezinî piştî 2050 tevlî me bû piştî şehîdbûna Şêx Meşûq dît ku hevalî wî wefadar in yanî hevalî Şêx Meşûq pêr wefadar in yanî têbîram ew û kekê me Mihemed Zekî Babê Selar yanî wê demê jî tevlî bûn silavin min jê re ana li welat e. Rehmetiyê Tewfîq Ebdimecîd ji destpêkê de jî bi rastî dest bi dest yani gelek texsîr bi me re nekirî ew jî yekî wefadar bû wek dibê lê mixabin hinek problemên ketî pêşa wî nikarîbû gelkî yani di demê dema pêşî de gelek kar kir bes wexta ku wek dibê muhimmatên ê ê ê ê partîtî ê partî yani spartin wî yani karî gelek bû û nema karî bû bêtir yani bi mer kar bike ma wek na yani bi mer re mamoste Rahme Şeyh Abdurrezzaq Cengo bi rastî ew jî yani bi mer re rehma Xwedê lê bê ew jî bi mer kar kir Hecî Ebdulkerîm gelek yani wek dibê yani destpêkê ew jî mere bû û gelek cara civatên me mezin wek dibê kongreyên me li mala wî çêbû û ne kongre li mala me çêbû kongrek jî ji li tara Kornîş li Qamişlo çêbû yek li Amûdê çêbû li mala Abdullah Deqorî yek kî dî jî heye ji van kesên me ku gor rehma Xwedê lê be yanî çûyê ser dilovaniya xwe dê xwe Mihemed Emîn bavê Kawa bi rastî jî wek wek daxwaza xwe ji me şand ku tevlî me bibê û li Kurdistanê bû û têkilî bi mir kirin got ez dixwazim wek senterekê çêkim a dirasata a lêkolîna li Kurdistanê got me erê kir em wek komîta a maf yani emanê amê me erê kir û îtîbar bû yek ji me re û mixabin zû wek dibê ew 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 hadisehan çêbû û wefat kir. Belê mamosta spas ser ve daxuyaniya. Em ê berê xwe bidina cem mamosta Mihemed Can em ê beşekî dî jiyana wî ji karê wî mamosta Mihemed Yani civaka me Kurdî civakeke eşairî ye, civakeke gundî ye yanî gelekî astengî gelek pirsgirêkê civakî tê de hebûn. Weka heyfê, weka ser erda pev çûn, weka yanî tiştnê wilo kuştin ma kuştin. Rehmetiyê bavê te Mamoste Ekrem Ken'o yanî li gor yanî alem tev de jî zanê Roleke wî gelkî giring hebû di di va pirsgirêka de, di va navkokiya de nava navbera malbata de çêdibû. Yani heta roja wefat jî kir li gor gotina çûbû ji bo silhekê navbera di malbata. Yani tê çi behsa vê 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 xelkê vê ji vê xalê ji jiyana wî kê ji me re. Belê bi navê Xwedayê dilovan û dilovîn û dilovaniyên xwe da bibarin li ser canê xalê me Ekrem Silêman Ken'o bavê Luqman û cî wî behişta berîn. Belê. Belê li hevhatina di navbera xelkê de bi rastî karekî pir giring e di nav civakê de. Yanî Xweda jî gelekî ji vî karî razî ye. Dema di Qur'ana xwe yê pîroz de gotiye Bismillahirrahmanirrahim La xeyre fî kesîrin min necwahum illa min emere bi sadaqatin ew ma'rufin ew islahin beynen nas we men yef'al zalike ibtigaa merdatillahi fesewfe nu'tîhi ecren azîmen. Û li cihekê dijî Xweda gotî Fettequllaha we aslihû zate beynikum. Hem jî Pêxember jî silavê Xweda lê bin gotiye Ela exbirukum bi efdala min derecati siyami we salati we sadaqati qalu bela ya Rasulullah qala islahu zatil beyni we fesadu zatil beyni el haliqa. Xalê me Ekrem dilovanî Xweda li ser canê wî bibarin yek ji wan kesên ku jiyana xwe terxan kiribû ji bona lihevhatina di navbera xelkê de. Yanî çi cara em çûna mala wî li Tirbespiyê cana em çûn ne li mal bû zarokê wî behs kirin digot wela çûyî filan gundî Ji bona di navbera du malbata de arîşên wan çareser bike û wan li hev bînî. Hem jî bi rastî navê wî jî deverê deng dabû. Yanî yek ji wan kesên ku bi rastî ev karên hay pîroz dikirin bavê min jî behs dikir digot sê zilam hene di mintîqa Cerehê de di aliyê ew devera aliyan de Yên ji wan kesan Hecî Mihemedê Botî û kirîvê me Mela Derwêş ji gundê Giribkêlê û xalê me Ekrem. Digo ev her sê kesên han bi rastî karên mezin di mantiqê de deverê de dikin di nav civaka xwe de karekî pîroz dikin. Li vê derê jî ji armancê xalê me Ekrem çi bû yanî li hevhatina navbera xelkê de di civakê de karekî pir mezin dikir bi rastî û hem jî canê xwe jî da li ser wê riyê yanî di wê rûdana ku pê re çêbû di riya li hevhatinê de yanî di navbera du mala de du malbata de dixwest çareser bike û pakrewan bû yanî dibêt ew pakrewanê li hevhatinê, pakrewanê yekîtiyê, pakrewanê nêzîkbûnê. Cihê wî behişta Xweda bê û herdem ev kesên wisa ku xebatkar e û hem jî kesekî civaknas bû, hem jî kesekî bi rastî ji kurdayetiyê re gelek xizmet kiriye Ev kesên wisa bi rastî dibistaneke ji bona gelê me ku em karibin ser riya wan bimeşin û em qezencê ji fikr û ramanê wan bibin. Belê, gelek spas, gelek spas mamosta. Spasiya te dikin. Mamosta Hefîz Tu hevalî wî bûyî, tu yek hevkarî wî bûyî, hûn pevre di rêxistinê de we kar kiriye, hûn gelek çalakiya re bûne bi hev re, hûn hatine girtin, gelek bîranînê te wî tev de hene. Tê çi ji me re ji texrê ser va bîranîna, yanî tiştên wilo taybet xal ne ku yanî kes pê nizan bê ew yanî wilo ne diyar bê ji gelek xelkey re. Êvar baş carekî din ji te û temaşevana tevare. Cihê wî û hemê hevalên me yê ku koç kirinê ku niha Mamoste Ibrahîm bi nav kirin cihê wa bihişt be. Tiştin û got bê bo hûrayî hebûn bi rastî di navbera me de gelekî û got bê derbas dibûn tê de bi ser ku bi derengî me hevdû nas kir yanî naskirina me riya ma pir çêbû beriya wêna ew naskirin tune bû û rûniştina min jî li Helebê bû hatinê me bi dema bûn ez dihatim ew demê ku dihatim jî dem car tune bû ku me em bi hevdû rûnediniştin yanî eger civînê me tune ba jî em bi hevdû rûdiniştin hat cem me me hevdû dîtin cem Mamoste Ibrahîm. Kesekî pesindana wî hat dan bi rastî gelekî ser kar û xebata wî di warê siyasî de û di warê mafê mirova di vê dawiyê derbas û bi ser ku beşekî nû bû li cem me di meydana kurdî de. Kesekî dilsoz bû, kesekî gelekî jîr û zana bû û wek yanî wek zanyarîkî wek hikmetekî wek aqilmendiyek wî hebû û bêdengî we got bi hidû we got bê ji kar û xebat dikir. Gelek qonaxa derbas bû ew jî girtin ew dîtibûn bêhtirê cara wextê ku carna em diketin xalna di astengiyê de û ez ê xwe bidim pêş. Yê min hindik ji mirmayî henek dikir carna rehma Xwedê lê be. Wê min hindik mayî we got bê ji emrê min ber dawî diçûye. Bera ez bêm girtin nehûn bin. Bi dehê cara em ketine va awa de. Yani yek ji wa dema a ku Tirbespiyê bûn ha Mamoste Ibrahîm jî anî ziman ser deng kir gumana me dê belkî ser biryara 49 bû a ku derket wê çaxê tevgera siyasî biryar da ku meşekê li Tirbespiyê derkevin û ket wê demê de rûniştnameyî a yasayî ya îtîyadî bû jî em hevdu rûnên wek maf li Tirbespiyê me biryar da ji bo ku pişt civîna xwe em herin bişopînin ya yekser. Em daketin mixabin kes tune bû. Em bûn du beş, beşek bi aliyê rastê diçû li cemala hevalê me Silêman Xalid bûn wê çaxê. Beşek ji me got em rast derkevin yek me çep derkevin ji bo ku karibin çalakiya ku di cadê de çêbûbe em gişî û got bê berçav bikin. Mixabin em derketin kes tune bûn destpêka em derketin her du beş hatin girtin. Yê me hinekî Yani got kes bê ew çalakî hat kes nebû kes derneketibû Na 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 kolana. Çawa yê ku beriya wê derketibûn tev vegerandibûn malê. Eywa. Yê ku beriya wê derketibû hîn ji beriya wê bi saetekê û di dua de ew vegerandibûn malê. Em li gorî dema xwe derketin. Bi gumana me em gotibûn duwazdehê nîro. Duwazdehê nîro em derketin 12 kêm 10 deqîqe kêm pênc deqîqe em derketin ku cade vala kirinê yanî nehiştin ku kes bicive nehiştin ku kes bicive derketin em derketin bi rastî wekî maf em rêxistinek xuyakirî bûn di wê çaxê di wê demê de ji ber ne wek partîkî siyasî karê bi dizî me dikir me wê çaxê xwestibû mesela ruxsatê jî wek wekî ruxsatê bikin. Ew bin li dijî de em nas kirin yanî ewana beşê me nasnameyê me ji me stendin û em ê pey rûwa bixwazin. Beşê rehmetiyê Ekrem ê wana ew yekser ew hêliz hêzek din ya istixbaratê Sûriyê ewlekariyê ew girtibûn yekser ew girtin ew rê kirin Hisica. Bi rastî û di wir de jî hevala teva da xuya kir ku herdem min gotê xwe dida pêş yanî ew mêranîk wî hebû mêranîkî wî hebû ji hêlekê di û comerdîk wî jî hebû. Yani ew comerdiya ku dixwest ew bi bi qurbaniyê hevalê xwe ne hevalî wî bên. Wî xwe da pêş, wî xwe da pêş. Wî xwe da pêş, wî xwe da pêş. Ji hêla mêraniyê ve û ji hêla merdbûnê ve jî, comerdiyê ve jî bila ez werim girtin û bila ne hevalê me bên êşandin, bila ez vê bacê bidim, ez vê derîvê bidim û ne ew bin têdim. Yani wek got min got bi rastî car kêm car hebûn ku ez dihatim me ew nedidît me hevdû nedidît cara ku min bihatana jî bêhtirê cara ew gelek serdan ew ketibûn ser hevdû de hev re derdiketin ez û ew belkî carê dawî de mamoste Ibrahîm ne li çikî bû carekê ez û şêx ew em bi milkê em çûn bi hevdû re. Di A ewa dawî tê de bi rastî yanî wextê girtina me dema ez hatim girtin piştî du meh û heft roja ez ji dinyê qut bûbûm. Telefona pêşî min vekir ez bi mamoste Ibrahîm re bêjim min va ji hêzê ê ewlekariyê istixbaratê me spartine dadgehê û ez hatime zindana a sivîl ez dikarim danûstandina wa bikim ez dikarim ew ê bikim. Gotina pêşî ji mir got bi rastî piştî ji mir got got çiloyî tu çawa yî got bavê Luqman emir da te. Çi çi te çawa bû ew ew ştixalî çawa bû ser te? Çawa bû ew qa kêfa min î ku min dixwest ez xeberê bidim malbata xwe vay Ez ji hêzê ewlekariyê rizgar bûm, ez xelas bûm, ez hatime dadgehê û hepsa sivîl, hepsa sivîl û dadgeh û ew wê çaxê hesanî bû. Wek kêfxweşiyê bû ku ez hatibûm berdan, lê wextê ku ev xe nûçe ji min re got, bawer be bêhtir ji wê dema ku derbas bû ew xemgînî wek got bi min re hat ew kirin. Wekî şerîtekî hemû danûstandin û têkilî û ew ber çavê me derbas dibûn roj bi roj bi rastî. Mixabin yanî ne bes ev tenê piştî ku îca danûstandin bi mal kirin bê çiqasî dixwest yanî ew jî û hemû heval jî bêguman dixwestin nûçeyên min bişopînin. Digotin çiqasî û got bê ew bibe bila bibe lê hema em zanibin bê li ku yê, sax e, çi rewşa wî ye. Ev na yek bi gumana me tiştekî din got wê ne bi gumana me rastî jî yanî ew çend hevalên dî di wê demê de alîkarî madî bi malbata mir kirin. Ew jî û grûpek dostê min î hebûn di wê demê de mehane wekî ceyekê danîbûn ji malbata min re dua şeş mehê ê girtinê. Me anî ziman ji ber ku ev xal hinekî pê ve girêdayî bû be ew ê be lê ji dil ez nayê ji bîrkirin ew kêlîka ku mamoste Ibrahîm ji min got ku bavê Luqman emir da Ne wilo wekî ewqa xweşiya min û kêfa min î ku ez wekî ez serbest hatim berdan, nîv serbest hatime berdan wilo li min hat şikenandin. Belê belê. Ez naxwazim dema hevala gelekî bixwim. Nûçeke giran e û ke kesayetiya ku hêja bê û însanî comerd bê û yanî ê wilo yek gelekî pê pê têşî rast xebera te ye. Spasiya te dikim mamosta. Em ê herine cem mamosta Şivan bi me re ye. Ji malbata we bi rastî mamoste Ridwan Ken'o û Erdewan Ken'o ala esas ew jî mereba îro ser hêlan te ew jî mereba dixelike îro de ji malbatê û mamoste Mehmûd Umerî ji Qamişlo gereke mereba em lêbûnê ji we dixwazin nikarîbûn derbasî stûdyo bibin nizanim sedem li teknîkî hene bi rastî me dixwest ew jî îro mer hazir be na slavê me ji we re mamoste Şivan em ê li te vegerin tu wek kurkê wî weke malbat yanî bav bû heval bû bira bû ji we re yanî têkiliyê we bi hev re karî wî siyasî hebû karî wî civakî hebû keskî hestiyar bû dinivîsa yanî tê çi ji me re bêjê ser bavê we di mal de çawa bû hûn çawa yanî nûça koçkirina wî ji wir çawa bû Belê belê saet xweş. Ez dîsa spasiya qenata wê Peyv TV dikim û hemû karmendê wê û serkeftî bin inşallah û silavê min çi yekî go muşarik bi me re û ê mutabiîn jî hemû kara. Belê bi Xwedê rastî bavê me ne bes bav bû rastî wek hevalekî bû wek yanî ewî ji li me dimeyzand wek heval. Ti carî em hesêb nedikirin û zarok yan jî zarokê wî em hesêb dikirin heval ji xwe re. Xwedê gelek gelek mewadî hene ez karim tê de biştixim. Yek jê girtina wî na rastî girtina wî na têra xwe ezab xwar. Têra xwe ezab hate girtin, du cara hate girtin yanî. Ew du car ê xuya bûn rastî, ew du car ê xuya bûn ê go xuya bûn lê hebû gelek cara hatibû girtin. Yanî diya me wana behs dikir gelek cara. Behs dikir digo em muxtêl Tirespiyê te dît ew xaniyê me li halê xwe bû wilo wek çol bû ew mentiqan ha em tê de berê wek çolekê bû. Digo wellahî ew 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 digo dihat hinek dihatin ew ê serê wa girêdayî bûn jî yanî digo heta bi kurdî jî diştexilîn. Got dayî min haristiya me alê dikirin inû ka kengî çê kengî tê got cara got dihat dihatin cih ew dibirin wellahî digo digo ew pişta wa Rûsiya li pişta wî didan ew tavêtina erdê bi devî da. Digot pêşiya derî digot heta ew ê got ew dibirin jî digot ê got li dora xênî difitirîn got ez derdiketim ya xênî li vir çi dikin kes nînin zilam li mal li vir nînin got kurdî jî diştexilîn hinek ji wana. Got hinek ji wana heta bi kurdî diştexilîn ev xuya çikê wa bûn ka çilo bû got piştî got hema kete mal de tê mêzênê wê hikûmetê ê wî bê. Yani ne carkê dua û siya û çara gelek cara. Erê bi Xwedê. Wekî dî rastî gelek mewaqî Hepsê de yani hepsê de yek jê ew roja roja gelekî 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 yani rastî min ser wê qenata dî jî cara dî got a a lêdan gelekî ezab kehreba yani behsa ewa tiştê ku pêr çêdibû kir gelekî yani ez yek jê min cara dî jî got ser wê qenata dî jî Yani rehmetî bavî wextê cilê xwe dixeyrandin ez yek jî wallah lazim lê dimeyzand hingî laşî wî lingî wana kî wilo cihê kebla û cihê kehrebê wana wilo lê dimeyzan hêsirê min dihatin. Erê bi Xwedê. Yani ezabekî ezab têra xwe xwar heta tê bes. Çavî nedişkest her çavî nedişkest. Çavî nedişkest yani di sê mewqifê wî mêranî tirbespiyê xwe de çêbûn ez xortaniya min de yani yek jê Ew navê çi ye? Ew belkî tê bîra we hemû ka hingî ew xortekî me yî tirespî hebû digotinê Ishano. Camêr hingî sê sê ji va cemaetê dî da kuştin hingî. Za tê bîra we nayê bîra we li tirespiyê. Wê şevê di nefsa şevê de civat li cem me bû şixulê 5-6 zilama bû Hecî Rehmetî Hecî Muhemedê Botî bû Kur amê Ishano bû gelek bûn yanî şeş heftek bûn. Em min ser hêtara û derya re wema tew yanî dora malê tewqandin ket dixênî da. Xurt ket dixênî da me bilez hat newê xurfa got rehmetî bavê me tê de ez jî çûk me xortê nû hatî bûm ez jî rûniştî bûm. Ket newê derê da bilez ev ala esas li Ishano digerin şexs digerin bes bi navê Ishano ketin nav ewraqa de û kitêba de û deftera de û li malê kamil digeran yani hemû tiştî digeran. Rast çûne mektebeka wî mektebka wî hemû kaxetê wê Kurdî bûn. Kaxetê Kurdî bûn li ser meseletê ehzaba û ma ehzaba û tiştê wilo bûn. Sê çar kitêb tenê li serê ew yê wî ê dewamê bûn. Daîra Qanûniya Rumêlan de dawman. Wextê em min hatin cih bilez çûne wê qubalekê ema kitêba ewlî avêtin erdê xistin ya dua avêtin erdê xistin ya siya yani li meyzandin û ê ê şixulê wek tu bêjî ê meselê ya ê dewama yine fêm dikirin jî avêtina erdê heta bilez ew rabû destê yekî ji wa girt nezlan got yextî dibîne ev hemû ê mî dewamê na têçikê til çi gergeha bû kitêba talî wallah elazîm yani hema got raşiban wê kitêba dî wê hemû girtibana û gotê de got piştre yani wilo tu bi çi heqî hatî tu wilo ketî hindir û da û ez ez daîra qanûniya Rumêlan de ma ez jî ez aliyê hiqûq de dişixulim Walla camêr sekin yê dî got qisûrê efû ke nûka vêce bakira nasra hemû ka got derkevin. Vêce ez jî ez xortkî wilo nû hatî bûm wilo awir jî yê emin diveda yek ji wana li derve bû. Em hemû derxistin, zilam tenê hiştin. Ê derve ewîna raşta qûnka çixara xwe ev bêdam vekir. Ez şewitandim. Wilo yani çima mûlo lê mêzan bûyê nezirê. Erê. Ew mewqifkî wî bû, mewqifkî wî dî jî rastî mêranî hebû. Ew camêr kî te dît em naxwazim navê eşxas ez na ez nabêjim. Ez ê mesela tanzîma bêjim a. Mesela camêrekî ew jî teyî carê partiya me yî niha got hukm dikêl Rojava. Di nav wa de bû. Camêr qey dev ji wa berdaya xuyaya fikra xwe xeyran camêr teyî her insan xwe re bi fikra xwe. Camêr fikra xwe xeyran dihat xuyaya nîvê şevê diçinne mala wî na kefen û sabûnê û tiştê wilo tavêjine mala wî. Tehdîd jêr şiyandin. Camêr nîvê şevê ah tehdîd jêr şiyandina nî saet çarê sibehê bû sê û nîv bû çar bû. Feqîro baz da. Bilez tê hat xwe avêta mala me li derî xist saet çar bû em hemû rabûn em bilez çûne derketin em eyzan wî ewa me derbasî hindirû kiriya bêhna wî diçika nizanî bû wê çi bêjê ji ku dê belişê. Xêre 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 hûn rehmetî bavê me ew derbas kir av jê re anî û rûnand reyhand xêre çi bela tê çi meseleyê got xwedê hal û qisat ev. Wela Seyid Qiyadî kî wa li Tirbespî hebû em navî wî jî nabêjin xwedê efû bike. Bavê min ew li cem me hişt heta sibê û sibê bakire ma em ez jî xortikî nû hatî min dîsa em çûn em em zarokê wî em her pênc çûn em pê re çûn em çûna wê malê gotiye de got mesela siyasî dev ji meselê siyasî biqera siyaset li alîkî bû meselek eşairî ev camêr xwavêtiye mala min got yek nekşelvîna jî bikeve mala me û mala we vê bikeve we çê hebda em bela xwe ji we navekin. Xwedê camêr dey nekir got ser çava ehle û sale me ne tu tiştên tê de nîne ji wilo got lê bes ew qiyadîkî way mezin bû hemû tişt distî ve hat. Belê. Camêr ewîna ew camêr jî heman vê talê ket nav partîke jî partî me Kurdî de jî kar dikir bi rehmetiyê Hecî Mihemedê Botî re. Ew jî mewqifkî bû. Rastî mewaqifê gelek hene lê bi nayne bîra me hemû tişt. Belê rehma Xwedê lê bê bi rastî kesekî gelekî hêja razî bê. Dest xweş em ê vegerin ci mamoste Brahîm mamoste Brahîm em ê te vegerin. Belê belê. Belê. Mamoste Brahîm yani mamoste Ekrem rehma Xwedê lê bê kesekî hem Karê siyasî dikir, yek ji endamê partiye partiyeke siyasî bû û her wiha yek ji wa kesê ku di warê civaka sivîl de kar dikir, yek ji endamê rêxistineke sivîl bû, rêxistina maf. Yanî karî bû weke bêjê di navbera her du ka de dirist bike. Em bînin yanî kesê siyasî, kesê partiyê siyasî de her partiya xwe digirin, her di bin sîwana partiya xwe de dişixulin. Yani her wekî dibêjê xwe pê digirin. Maslaheta partiya xwe dine ser ya gelek tişta. Mamoste Ekrem çawa bû? Tu çawa te wî dinirxand bû? Dengê xwe veke bes. Biborin. Niha biraziyê me şivan navê rehmetiyê Hemedê Botî got. Rastî wilo yanî wek bê Hat bîra me ku ew jî yek ji wan kesê yê ku têkilî wî yanî dezgeha me a mafê mirova a maf re bû diriya mamoste Ekrem ew jî yek doktora Key Mihemed Şerîf gelek hebûn yanî kesên hebûn biriya mamoste Ekrem yanî bûn endam û bûn têkiliyê wan merçê bûn û heta hinek ji wan hatin xelatkirin yanî ji qîbel komîta me komîta maf yanî dezgeha me tiştkî dî jî hebû dixwest bêjim karî wî bêtir ji ber ku ew li Rimêlan kar dikir yanî ji Tirbespî ew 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 yanî herêma aliyê yanî wek şerqî Qamişlo rojhilatî Qamişlo ewaya tev ew me spartibû wî û bi taybet karekî gelekî bilind kir lê Dêrikê. Yani nizanim ana min dixwest carkê wilo yani ez û kesên me nêzîk yani ana dostkî me hebû mamoste Ednan demekê wek dê kurt bû yani seroketiya maf kir. Me dixwest yani bûyî rejîme ew nav yani me vanêne bîra xwe. Gelek yani yani parêzer hebûn li wir têbîra me seydakî camîkê hebû hêja bû gelek em çûn cem yani gava ku em diçûn bajarê Hêrikê gelek yani dostên wî hebûn ê ku kar bar kiribûn bûbûn endam hineka wek divê daxwaziya endamtiyê kiribûn jî li cem me hinka kar kir ji ber ku ew yani ê ku di emanê de bûn ê ku komîta yani sereke de bûn karê wan xuya bû yê dî Yani wek dî alîkar bûn ne berçav bûn ala tûl. Ev yek. A din ji bo pirsa te mamoste Fedwa ez xwazim bêjim bi rastî ji wan kesê canfida bû rehmetiyê Babê Luqman. Yani cem me wexta ku telkarî wî bineriya ya hundirê yani dezgeha me de a maf de tê bigota tenê ti karî wî tune ne malek li dû wî ne li zarok li dû ne ne şixul karker bû yani demekê eynî duwê eynî duwê demê belkî dev ji yani wek divê teqaeda xwe jî belkî nihstan yani dema kar dijî yani hemû wextê xwe kiribû xidmeta me yani me wilo lê dinerî yani gava gog me re bû çi karekî heba programek me heba serdaneke me heba ew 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 munasebatê me ê civakî hebana çi bana em bi hev re bûn yani yani bêtir wek bê teqlîdî me re bû carna wilo behsa partiya xwe dikir û wisa jî karê xwe ê partîtiyê jî kêm nedikir. Yani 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 karê xwe di hundirê partiya xwe jî dikir û û cihê razîbûnê bû û û karê wî li cem me jî bi rastî jî yani karekî hêja bû. Di hin yani yani li gorî yani wek şexsekî wek kesekî wilo xuyayî yani rokî civakî bû di nav me de wek stûnekê bû stûnên ê ê komîta me ew dezgeha mafê mirova. û biriya wî jî yani wexta got me taban tê bîra min dev ji ez mecbûr bûm min dev ji Qamişlo berda dev ji welat berda min berê xwe da Îmarat gelekî xemgîn bû û got got te pişta min şikenand yanî tê bîra min tişkî dî jî gava çêbû ena behsa mamoste Hefîz û û wek dibê hepsê kir gava girtina wî gava wî girtin e tê bîra min gotinek wilo got Yani şivan jî tiştekî nêzîkî wê got û mamoste Hefîz jî belkî wê çaxê nizanîbû nizam em jê re gotî min negotî bes gelek caran min nivîsandinê xwe jî got min gotarna digot yani min gotiye got xwezî ez ba ma ne ew ba min got çima bavê Luqman em bi rastî em gelekî em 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 li hev ketin gelek yani em yani yani ew dema han ew heftiyana heftîn gelekî zor bûn ez Şamê hatim paspora min Efwan ez ji Îmarat hatim Ez hatim Helebê, metarê Helebê, paspora min bistendin. Xuyayê tiştek giran hebû yanî. Ew Hefîz piştî sê roja hat girtin. Paspora min bistendin, ez hatim Qamişlo got divê tu muracaa bikî. Muracaatê. Nehiştin ez derkevim heta pênc şeş meha nehiştin ez derkevim. Di eynî wê demê dijî wek ixbarîkê yanî li mamoste Hefîz çêbû ew zanê yanî em zanin bê ka sedem çî bû kî bûn çawa bûn yanî me zanîbû ji ber ku ê wî jî wek dibê belavokin ê mafên diwarê mafê mirova de cem wî mal bûn bi sedê wek dibê kopiyê wan yanî destnivî kurase bûn yanî pirtûk bûn bi seda yani cem wî wek dibê girtin û birin û tevlû ana karî ew ser yani ser wê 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 çikê biaxivê. Tirsek mezin ket di wê dema hande yani ewî ser me yani wek bi rastî ser hevalê xwe ji me qut nebû rojin zor bû yani ez yani ضغطك امني gelek li wê demê li min dibû yani ew belkî ew melefekî dî bû jî ضغطك امني gelek li min dibû ewî ew ji me qut nebû tê bîra min heta rejîmê di wê dema han did wan heftiyê zor did wan heyvên zor di yani tê bîra min wilo wek bi tehdîdatê wan awa bûn kesên wan hebûn yani kesên hebûn destên wa bûn me nas dikirin yani wek divê dixwestin yani wek divê tedakê li me bikin wek kesayetî jî yani me wan nas dikir bi karê wa çi dikin yani mamoste Ekrem tiştên hin belkî zû bi zû wero nikarî xweşik bêjî jî yani dijî wan kesa yani yani kar kir rastî tê bîram heta di wir de ez dikarim vê jî bêjim wek ew giranbûna wî a partîtiyê jî û giranbûna wî a di diwarê polîtîkê diwarê tenzîmî de diwarê siyasî de û têkiliyên partiya jî di wir de yani wek di berê xwe dayê xwest wê jî istixdam bike û tê biram kar dikir min re yani partiya diaxivî kamê çilo bihêlin ku Ibrahîm paspora wî lê vegerê û vegerê Îmarat ji ber ku ez min kar dikir ez mamoste bûm li dibistanekê xanîkî me hebû li wir yani wek istiqrar bûm ez hatibûm îcazê girtina min jî wek yani sekinandina min jî min zanîbû yani kesek yani çi çêbû yani orta Qamişlo orta yani Îmarat de tiştek şey tiştek hebû xweşik zanîbû bê ka çawa yani me xîla wek bidwan گفتگوین گۆگ مردبوون me nas kir bê çawa ye karekî bilind kir ji bo ku ez karibim bes xelas bim digo bes got xelas bê yani divêt vê xetrê hew vegerî mixabin yani çend roj derbas bûn. Û kek Silêman Xalid ana li Swêsrayê hevalê me ye. Ew jî yek ji bi rastî ji wan kesê yanî stûnek stûnê me ê maf e. Û di vir de dixwazim bêjim jî min dixwest navê teva bigota. Bi rastî yanî me ev tişt me nexwest em wext winda bikin em di di bîranînê de ne bîranîna rehmetî Bavê Luqman min nexwest em yani behsa yani weke kesa teva bikin tenê êgo koç kirinin yani êgo êgo çûn ser dilovaniya xwe em dixwest ku em wan tenê em em navê wa bêjin rok yani wî carin din hebin biriya peyv jî biriya yani TV'ên dî jî em ê karibin wek wê wek dê belgeh bikin wan navê wan û karê wan ji bo ku kî kelpîşek ber cem me danî bê bo ku yanî winda nebê. Mamoste Ekrem rehma Xwedê lê bê ji wan kesê ku gi wek divê basematên wî gelek henin divê mirzemehan dê. Ji ber wilo jî her bîranîna wî gotê her sal em daxuyaniyekê derdixin. Têkiliyên me malbata wî re ticarî qut nebûnin. 10 saliya wî par me li dar xista me civatek çêkir ana belkî kek Ednan mamoste Ednan birayê wî ye ew jî parêzer ew bajarê Qamişlo zarokê wî birayê wî Ridwan Kovan yanî tev ji van zarokê wan tev dizanin me dixwest em darxin lê mixabin problemek çêbû problema a korona me digot yani programek mezin me li vir danîbû û bi alîkariya hevalê me ê maf ê li hundirû me yê kiriba lê mixabin neçû serî. Îsal me nerî û taliya korona tune ye me got divê em wek dibê vê bîranînê wek dibê awakî dîjîtalî em li em em li darxin. Dîsa zê dubare bikim karî wî di nav me de karekî hêja bû, karekî bilind bû, gote lê bineriyaye tê tê bigotaye evî yekî wekî tê gotin muteferrix ji vê munezema ha re kar dike lê ji bo em bêjin jî karî wî diwarê civakî de diwarê musalahata de bû tê biram ew rehmetî Hecî Ebdilkerîm û hinin din berê jî karê wan hev ev bû diwarê musalahata berî got tevlî wê bibê bes bi navê maf jî hêdî hêdî dest pê kirin karin û wek bê problemin hebana çareser dikirin. Belê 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 dest xweş mamosta. Em ê çi mamosta Mihemed Can mamosta weke bijî tu jî nêzîkî malbatê ji malbatê tên hesêbê ku xalanê wena têkiliyê rehmetî Ekrem bi rehmetî bavê te Abdulayê Xirzî hebû got yek ji endamê şoreşke şoreşa Nemirê Berzanî bû têkiliyê pêr hebûn tê çi behsa vê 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 têkiliyê di navbera wa de kî? Belê bi rastî mala xalê me Ekrem Ehmed Silêman yanî berî zemanê kevin de jî deyamê bavên berê zemanekî de til marûf bû sala 1959 de sala 1959 de û heta şêstê de kete zindanê de ji ber helwestên wî netewî û hem jî karên wî di partî de. Di wê demê de mala Elî Yûnis, Mihemed Emîn Elî Yûnis axa ewên ku bi navûdeng û bi rastî pêşkêşên şoreşa Sasonê bûn. Hatin dû bavê min û anîne gundê Mehşoqî. Li wê derecê bi rastî Xalê Mihemedê Silêman, bavê Ekrem gelekî alîkarî bavê min re kir û ew zarokên Mala Elî Yûnis bi rastî ew xizmetên wan nayên ji bîrakin tu carî. Hem jî di dema bavê min çû şoreşa wek dibêjî çû şoreşa Barzanî Sala 1970 de mayîtî çû wê derê. Li gundê Tawusê jî di sala 1971 de a aliyê Kurdistanê vê Xalê Mehmedê Silêman car tê têkiliya wî digel şoreşê de hebû hem jî alîkariya şoreşê dikir bi çek û bi her aliyê. Hate mala me wê derê dibin ez zarokim gor xwe min û birayê wa dibêjin Hate wê derê ku ka mala Mela Abdullah ku derê dikevî. Xelkê gundiya tedî li vê derê li gor Kurdistana Başûr nabêjin mala dibêjin seyda. Ji ewî jî behs kir ku mala Mela Abdullah rabû ehlê gund got em vî navî nas nekirî bi seyda key navî seydaya Abdullah. Ê got ji xwe el wî digerin. Wala rabû ayîne mala min. Kêfa bayim gelekî hat bi dîtina wî. Hem jî di dema ku em vegeriyan jî ji sala 1975 de û ew îtîfaqiya Cezar a reş. Bi serê Kurda de hat şeşê Adarê de bi rastî em hatine Qamişlo salekê em wê derê man û piştre em hatine gundê Erebşe. Di wê derê jî têkiliya me gel mala Xalê Ekrem de hebû û bi rastî çûn hatina wa aliyê mala me vê têkiliya me gelekî xurt û bi rastî hem xalê me bûn û hem jî em weke hevala bûn. Yanî heta birayê ma behs kirin jî digo xalê Mehmedê Silêman kurek xwe navî kir Abdullah li ser navê bavê min hingî jî hez dikirin rabû navê kurê xwe kirin Abdullah. Bi rastî gelekî di nav me wa de girêdanekî xurt hebû û ji bavê min jî gelekî hez dikirin. Dilovaniyê Xwedê li ser bê, Xwedê wî şah bike behişta xwe. Hem jî helbestekî sivik heye eger derfet hebe ez ê diyarî bikanê. Belê min ji te xwestiba helbesteke wî ji min re bêjî ku te amade kiribî. Belê a. Ey hevalo ey mileto Ey hevalo ey mileto bê hêviya raheto. Li ser rûyê diryayê hezkirinê belav dikim mirov carekê tî dibe. Mirov carekê tî dibe kevîk bi tenê heye. Tê şuştin bi xema rûmetê. Ey welato ey welato te bibînim yek dil Te bibînim yek dest, te bibînim yek al. Belê, dest xweş, dest xweş mamosta. Spasiyat dikim, dest xweş. Mamosta Hefîz, em ê vegerine cem te. Tu wek hevalî wî êdiyek dirêxistina maf da. Yanî ew li gorî em zanin xwendina xwe ji ber hate sedema 970 hate girtin û kete zindanê de. Xwendina xwe temam nekir yanî ne kesekî hiqûqî bû em karin bêjin çawa di maf de kar dikir yanî çi têk çi yanî çi spart bû xwe çi kar dikir çi karî dirabû. Belê bi rastî gelek hene ku di meydana warê mafê mirova di kar dikin ne beşê yanî yasayê û gotbê xwendin wekî xwendin. Yek ji wiha ez ez im jî min jî me beşê ekonomîk me min xwendî. Tiştek heyî wî dikişînê yanî ew hezkirina wî ji vê meydanê girêdana girêdana wî Belê mamosta şehde ne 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 miqyaseke bes ez dixwazim bigime çi inu ev kes çi tiştî ew kişand heta wilo serkeftî bû dikarê xwe da. Erê. Yani tiştê ê ku tên ew kişandinek heyî kişandina a ku gotî hêzek nependî heyî hêzek sirî heyî wa gotî nexuya heyî wa dikişîne ew hêza hanê ji ku tê ew hêza han wextê ku tê derdixe mafên wî hatine binpêkirin û li awakî digere ku karibe wî mafî ber bi dest bixîne. Diriya vê re wextê ku derbasî refê vê meydanê dibe hino hino yasê nas dike bê çi mafê wî ku heye hatî binpêkirin ji hevdû derxîn. Wê çaxê bêhtir ro bi ro têkiliya wî û girêdana wî tê de bêhtir dibe. Mixabin wekî miletê Kurd em ji ser bêhtirî astekê em dibin wek gotê ji wek asta miletekî ku heta niha ew taybetmendiya wî desthilatek wî taybet hebe ku karibe ew rêve bibe tineyî eva yek dibin dest e. A di duwa Di welatekî ew welat bi xwe welatekî ne welatekî demokratîk yanî ji tu hêla de got bê di çewsandinê bi îtîhadê bi wana tê êşandin. Ev bêhtir wek got bêje dibe bi kar di warê siyasî de karekî cuda ye ew jî karekî niştimanperwerî ye lê karê warê mafê mirova karekî mirovatî bervekirî ye bi rastî. Tê de got bêje û evna bêhtir asoyên berfirehtir vedike ku karibe bêhtir dostin zêdetir ji doza xwe re peyda bike tê de. Meydana ku tê de kar dike tê de. Belkî ne hemû kesê ê ku di vî warî de kar dikin karin bibin têgihiştî wek got wê wek pispor di warê mafê mirova de. Lê hino hino xebata wa pêş dikeve biriya danûstandin û têkilî û workshop û ew ê ku çêdibin hino hino pêş diketin û ew jî wek gotbêjê endamekî me bû bi rastî wî jî hinekî xwe ser xwe têşand bi ser ku bêhtir. Berê xebata wî di warê siyasî de bû bi rastî. Hino hino fêrî we got bê me ew tenê ew jî û em tev jî em hino hino fêrî alfabeya karê rêxistinî di warê mafê mirova dibê çawa tê kirin yanî ji ber meydanekî meydanek karî nû bû li cem me ne bes di nav Kurda de li Sûriyê jî ew nû çend salek bû derketin Sûriyê de. Lê ê wî bêhtir wek niha mamoste anî ziman jî xeyn ji vêna jî bêhtir ew wî giraniya xwe dabû ser warê civakî tê de. Çawa karibe çawa di demekê de karek hat kirin miletê Kurd bi partiyê siyasî bidin naskirin û rê li ber wa vekin ku bahwerîkî pirek ji bahweriyê di navbera wa û va partiya dibê avakirin wiha ev karê civakî ku dihat kirin dixwest wê wê pire hanê di navbera mafê mirova de rêxistinê mafê mirova û di navbera civakê de jî were avakirin tê de. Du xal li vir hebûn belkî bi gumana me mamoste Ibrahîm hinekî li ser deng kir jî ez dixwazim bidim bikim. Ew ji ber di meydana a karê siyasî de baş kar kiribû belkî beşê ragihandinê de bû di partiya xwe de jî û di riya karê xwe yê karmendiyê de jî bêhtir wek jêderekî ê nûçeyên binpêkirinê bû ji me re. Jêderek ji wa bû yanî dema ku kesek bihata girtin belkî ew bêhtir bi zûtir ji me pê dihisiyan va kesek li filan deverê hatiye girtin, va kesek li filan deverê hatiye binçavkirin, va kesek li filan deverê ew pê hatiye kirin. Ji ber çi ji du hêla di ji hêlekê de ji ber ku di alê karê xwe nî rojane di wek karmend di ser derbas dibû hêla di dua ji ber di beşê ragihandinê de bû hêla ya di hundirê refê civaka siyasî ya kurdî bi tevayetî bûn tê de di vê nade û tiştê ku hebû tê de yanî ewî rolek xwe gelekî giring dilîst. Tu rojê me kar nekir ku karibe wek rêxistina maf têxê xizmeta partiya xwe siyasî de ya partiya xwe siyasî tê xizmeta maf de. Di her dua di kar dikir bi rastî bi dilsoziyekî gelekî giran buhatê de û ava sermiyanekî me yî mezin e bi rastî ne ew tenê hevalê me tev cihê serbilindayiyê bûn bi rastî û hîn jî cihê serbilindayiyê hevalê me yî maf hinek ji wan hene hîn jî bi partiyên siyasî re kar dikin lê rokê ji roja nexwestine vê rêxistinê têxin bin siya partiyê xwe de. Û ne em me ji wa xwestiyê partiya wa be di sîkek a rêxistina mafê mirova tê de. Tev jî cihê rêzgirtin û cihê îhtîramê ne li cem me dimînin tê de. Bilê dibe navekî tenê wilo carekê bi şaştî bi me re derbas bûye wî hinkî wek dibêje kesekî xerabî kir lê yana ê din Hevalê me wek tê ew kirin ez naxwazim nava bêjim ji ber ku tirsim nabin ji bîra me herin û ez mafê wa bixwim tê de. Hevalê me tev jî cê rêzgirtinê me û teva wek got bêje xwe êşandin û teva ser teva jî wek me bê çawa ser me asoyekî nih bû afaq nih bû ji min re got ez karim tê dikar bikim ser wa jî lê xwe êşandin û xwe pêş xistin gihane astekî ku baş wek got bê tê de kwîr bûne di têgihiştina karê di warê mafê mirova de û rola wêna ya di hundirê ji prosesên ê welat ya di li hêla dezgehên navdewletî de. Ava tiştekî gelekî giring bû tê de. Niha Kak Ridwan nivîsandibû digot bo hingî pesnê Hefîz dabû got em wek malbatekê bûn. Bi rastî em wek malbatek in. Û hîn jî em malbatek in. Yani em jî û ew jî û hevalê me yî din ê maf giş jî yanî yê got ha hene hevalê din tev jî em wek ew giyanê malbatê bêhtir me girê dide bêhtir ji giyanê ew rêxistinekî wek dibin yasa sîstema a rêxistinê de û nîzamê daxilî dina Giyanekî malbatî me peve girê dide bêhtir. Hevalê me yê ku heta niha jî kar dikir û yê ku çûne ser dilovaniya Xwedê ev bû tiştê de. Ji ber vê na belkî rêxistina mafê mirova a ku kêmtir bû ti problem derneketin ji me re ji bilî yekê tenê wek ku niha me da xuyakirin wek problemek kesekî bû. Belkî rewşek wî hebû tê de. Lê ya re jê û pê ve Me dibihîst partî perçe dibûn ji bo serokatiyê, me dibihîst rêxistin perçe dibûn ji bo serokatiyê lê yê me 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 xwe lav dikir ji hevdû re tu vê dewra hanê tu karibi serkêşiya rêxistina me bike vê heta wek got bêjî me bi rice ji hevdû dikir heta ku ev nabibe û di warê kar tevî de ji wê çexê û heta niha jî vî rengî berdewam û bi rastî. Nizam belkî me gelek xal tevlo hevdû kirin ji ber gelek xal hebûn min dixwest ez bêjim û ez naxwazim demê dirêj bixwim ji adeta min e ez naxwazim dema kesî din jî bixwim e. Na azadî azadî te ji me re şîrove kirin sipasar dikim bes min got ji te pirsim hûn weke hevalî wî di rêxistinê de gava hate girtin we çi kar kir ji bo hûn alîkar bin pê re malbata wî re dikarî bij me re bêjî? Girtina wî a go ji bo roja Tirbespiyê. Belê. Ew dirêj nekir. Ew na bû roja din hatin berdan. Dirêj nebû bi rastî. Tiştê baş tê de nehat dirêjkirin erê wela. Ev cê dilxweşiya me bû. Ew ew hevalê din tev got bêje serbest hatin berdan lê mixabin ew darê tirsê daim ser serê me rabû. Bawer bik ne em tenê miletê me tev bi vî rengî bû û bi taybet yê ku karekî ya xebatekê dikir kêm şev serê xwe bê tirs datanî ser balgehê û radizaya kêm bûn. Û mixabin kes nemawe got bêje baca xwe jî neda darîba xwe neda ji rehetiya xwe ji serbestiya xwe ji hewa xwe. Belê spas mamosta. Em ê vegerin ci mamoste Şivan. Mamoste Şivan ji mir roja dawî roja koçkirina wî got ser dilovaniya Xwedê ji mir behsa wê rojê bike cenazeta wî ew cenazeta wilo bi heybet ew cenazeta got dinya û alem hazir bû partî kesê kesayetiyê navdar yanî ji mezinê eşîra ji mezinê partiya ji xelka beyanî çawa behsa wê rojekê ji me re. Belê belê xwe ew roja talî rastî ez ez yek jê ez teyta li Qamişlo bûm xaniyê min Qamişlo bû û ew li Tirbespiyê bûn. Ez ji ser seyarekê dişuxilîm ez wek ziyara ala esas ez çûm wê derê min got min kêlîkê li wer bimênin û em ê vegerin em ê şuxilê xwe bikemilênin. Em çûn elmuhim min û min û wî camêrê dî ve ma ille hûn ê li vir bimênin hûn ê firavîn bixwin. Firavîna me çêkirin me firavîn xwar. Di ber firavînê re tê tiştegalî wilo çêbû. Piştî me xwar wela min got mê rabin. Got de nexwe ba mazal hûn ê çin de wela hê zû bû jî lê mazal hûn ê çin ez jî ez ê ez ê derkevim. Me got tê çikê tê derkevê ku tê got ez ê herim babasiyê. Ez ê herim babasiyê ew xîlafek heye ez ê çim belkî ez hel bikim inşallah. Me got mazal wilo teyit باعتبار em jî wek wek kaîla wek terefkî bûn duê meselê de ew xwe xwe hesêb nekir teref ticarî jî ew xwe hesêb nake di çi muşkilê heyî de ticarî heta got ê me zarokê wî jî bana ew xwe hesêb nedikir ez û cîran na pev çûbana ew xwe hesêb nedikir bavê min wê dîfaa me bike yan jî wê Yani meseleyê de dibû muhayid. Belê. المهم me got da mana tu naçê ez ê bi te re bê. Got na çê nabê min kir û nekir min gelekî li pey mam dam bi xwe re bibê. Hîç fêrtiya wî jî na û zêde bû. Nûka seyara anîbû. Me kir û nekir em gelek bi heve man heta ez yanî wek tu bêjî ez min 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 jî ew gelek aciz kir bi ilhaha xwe nû ez ê bi te re êm ewî jî ez aciz kirim got yanî min de xeyîdî jî heta got çênabe tu werê cemaetê me dî wê hesêb bikin û min kurê xwe bi xwe re biriya mana tu min hesab nexwe kirina yanî jî ez naxwazim ji ber vê nuqtê tu werê. Êm goya bû tu nizanê bajonê çênabê ez dixwazim bi te re bêm xetara. Elmuhim qana nebû. Ez jî wek bi xeyd ala esas ez derketim. Li pey me der jî ket got kurê xwe aciz neke lê ez naxwazim tu werê mehsûb e li ser min. Hatina te mehsûb e. Me got de xêr inşallah. Ez çûm ez giham sûkê wek sed bêjê min û wilo dilê min yanî got vegera. Min got te wî camêrê got ez bi seyara wî ez li ser seyara wî çixulîn pêre bûm got ji te mifta seyara bikim lê here Qamişlo ez ê ez ê vegerma malê. Yaxî xêr e çi ye min got bi Xwedê ez ne mirtah im. Got yaxî bavê te yê xeyîd wê aciz bê ha wê te wê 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 gelek ji te aciz bê neçe. Neçe te her wê wê aciz bê. Min got na ez ê çim bes hema ez meyzên ka çûye an neçûye belkî ez qana bikim ez pêr herim. Wala ez vegeram ez hatim ez ketime hewşê de telefona me lê xist. Yani heta ji sûkê gihame malê telefonê lê xist. Ême gund bûn ji min lêdan got wala me bavê te rast derketiye gund min got erê wala ev şixulê kêlîkê derketiye ew derket min got ez ê bi te re bêm nehişt ez pê re herim. Got wala va dibêjin li mefreqa gund hadis çêkiriya. Em çi qalê jî dixin ji telefona î re kes narajî de ka tu jî mihewele bike û Kam ez ê tê çi exbara bênê bêje me jî. Elmuma telefonê gelekî lê xist camêrkî raştê min nas nekir û dîsa ji heta niha jî camêr min nas nekir saeta wî xweş ewî îsaaf kiribû raştê de. Got ma çî tê em got bavê min e. Ê got bilez nexwe bilehiqin vam saaf dikin em ê çin bibin Qamişlo bilez werine wê derê. Em çûn heta em gihan Qamişlo rastî emir dabû hazira. Yani me di wextekî wilo kin de di deqaiqa de yani te hew meyzan maşallah dinya xirab bû li wê derê. Yani me me tewaqqa nedikir rastî evqa dost û evqa hevalî hene ji ji ber ji me re rastî meselê xwe siyasî ti carî behsa meselê xwe siyasî nedikir behsa mewadiyê xwe di maf de yani siriyet li cemê hebû di va aliya de. Em zaroyê wî bûn ji me re nediştexilî rastî. Ji va aliya ve gelekî siriyet li cemê hebû. Heta me nizanîbû jî nû qiyadiyet partî de jî rastî. Ez ke şexs min nizanîbû. Elmuhim hew meysan dinya li wê derê xirab bû yanî rastî tiştê gojêr bû ji miletê me belkî ji ji gelek qiyadiyê ehzaba re jî nebû rastî. Tiştekî mezin bû saeta miletê me xweş. Ev nîşana rola wî giring e, ev nîşana karîzma wî ye, ev nîşana karê wî ye, çalakiyê wî ye. Hûn pê serbilind in yanî ev ne hindik e. Em pê serbilind in. Ewî ev qa dostanî çêkirin, ev ji paqijiya wî, ji qenciya wî heta ku ev qa alem lê wek dibêjê pêr bûne dost û li pey meşîn. Mesela wî na tey ew mesela dîwana wî na em kar piçkî tê de biştexilin. Dîwana wî na dîsa ser dîwana wî çapkirina wê amadekirina wê kî pêra bû we çawa çêkir? Belê belê dîwana wî na ew Amê Mirdwan pêra bû rastî ewî da hevdû ew kurxalkî me heye ew jî dibêjine Adil Ibrahîm ewî na Mixabin gerek merheba Ridwan bes internet nizanim cem wa. Belê erê Xwedê interneta wa na ne baş e ya gund. Adil Ibrahîm ewî jî jêr tedqîq kir û zebitand wekî dî ke hizb Partiya Demokrat Kurdî li Sûriye El Partî ya da Ustaz Nisreddîn rastî ewa cemaetê ewana saeta wa jî xweş ev tebandin ew dîwan çêkirin. Ustaz Ibrahîm jî dewrayî tê de hebû rastî nizanim ka çima nedanîne ez nizanim rastî dewrayî dizanim xîlafê de bû di çi de bû ez nizanim. Ez bêjim pêşgotin danîbû bi erebî belkî ne bi kurdî nedanîbû nizanim. Ew ên haj me bêjim çima wilo çêbû ew yek û rastî kîtabatî gelek di mecelleke Siûdî de jî hebûn yanî te Şevê dî hat bîra min wilo ez min jêr gelek cara dinivîsî ser komputer ew ya bes wî pişt qelemê danî piştî ku xilas kir dibakirim kurê min ka were ser komputer ji mir filan tiştî deyna. El min jêr danî heta em xilas kirin. Yek ji wana kê el adil wel adale xilal el usur tarîxiye hebû ew min bi destê xwe jêre daniya. El awamil letî tu'dî ila el ixtilaf fil xutut tiştî wilo bû ew jî hebû. Ew jî medanî ew mecelleke Siûdî re rastî ji wê re dişiyand kitabatî gelek pêr hebûn. Ji xeyrî ê hizb ê hizb di dengê Kurd de ewna gelek bûn. Vêca navê xwe nedidanî mişkile rastî wilo hesab dikirin piçkî. Nav nedidanî ji ber meseleta wî dewamê ma dewamê navê xwe nedidanî mecella wayî hizb de jî gelek heye di di va mecellê Siûdî de hebû. Rastî gelek kitabatî hene. Vêca tişt hene têne bîra me tişt nayêne bîra me rastî. Belê belê spas cira mamoste Şivan em ê li vegerin cem mamoste Ibrahîm wa pirsek ji ter hatiye ji mamoste Xelîl dibêje dibê rehma Xwedê li giyanê mamoste bê Ekrem Ken'o dibê rêxistinê ê Hiqûqî dinyayê de ji bo parastina mafa û ji bo parastina azadiyê ya dibê me ev rêxistinê Kurdî gelo vî karî dirabin û û yanî dibê ji rê ji war vekiriye li ber wa vekiriye ku karî xwe rabin. Baş. Baş em ê ji silavên min ê germ ji mamoste Xelîl Ebdulqadir Slavê me jî jê re û ji temaşevanê me tev derê yek û ji me re nama û komênta dişiyênin em gelkî bi xêrhatina wa dikin spasiya wa jî dikin. Berê wala bi rastî min dixwest yanî gelek heval yanî go gelo yanî telîqatê wan ê go nivîsandim ser wa bisekiniyan yek ji wan Doktor Galib hevalê me bû di emanê amê de bû hevdûr kar kir ana wilo anî bîra me taban yanî vaye divê mirokê tev bigihên hevdû em ser biaxivin her endamek çilo hat yanî wek min got destpêkê de yanî rastê wexta ku 12 adarê dest pê kir û ev maf karê xwe rabû hêdî hêdî binav bin gelek nava me kar kir piştî yanî wexta ku. Piştî çend heyv derbas bûn û civatê me yî tesîsî êgo çêbûn û yek ji wan endamê me yanî taban mamoste Bavê Luqman bû. Yani gelek heval hatin ew heval gişî em dixwazin wilo carekê em civatek wek min got em ser bisekin navê teva bêjin. Ji bo pirsa mamoste Xelîl bi xwest ez bibînim wilo bi rastî bi xwe gelek nêzîk kir. Tiştê got bi û fêm kir û min ji yani min nas kir inu دبي شعارات ملتبسة أم أقصد ما أما يحاك ضده نظام كانت كاربي بخيني ما فدوهاش الرحمة على الفقيد كانوا ولذكرها الطيبة لدى أصدقائي ومحبيه سؤال الأستاذ إبراهيم يوسف تشكل المنظمات الحقوقية في العالم الأداة في الدفاع عن الحقوق والحريات للبشر. ما دور المنظمات الكردية لحقوق الإنسان في سوريا ليوقف الانتهاكات بحق الشعب الكردي في سوريا اليوم؟ وتحت مسوغات شتى وشعارات ملتبسة. أقصد أما يحاك ضده وهل لهذه المنظمات المساحة الكافية للعمل في ظل الرهن في في ظل الوضع الراهن الكردي الملتبس؟ بله. سلاڤن گەرم دیساش کە کێم خەلیل ڕەهنن دۆستی منی هێژایە هەرجار بڕاستی پرسیوی و ینی پرسن گرنگن و جێ خۆ دەگرن ڕاستە. يعني ئەف يعني gelek cara em xwe dibêjin yani xeta civatê me ê mav de mirov nên em ji dûr dibêjin em bê ew ew rejîma dijwar. Yani ew rejîma dijwar a wek me kar dikir dijî wê و tiştê got cema heba çi intihakakekê ku hebana يعني ما تسجيل ذكر. ما اكرم منع بو السفري طبعا چیرۆکە درێژ هەیە ئەو ژی جارە مەرۆ ناخوازێ بێژێ يعني کی سبب بوو او يعني نهشتن يعني خواستن وەک منع سفر سەر بە تەبا دەینن يعني. ئەو یەک جوان کەسا بوو نەما کاری بوو دەرکە بێ دەربە. ما قال وقت بالضريبه مدا ji bo vî karê han û rastî jî yani me destê xwe hileda û me kar kir û ji wê çaxê de yani ji wexta ku tesîs bûye ev dezgeh ji sala 2014 heta niha rastî jî karê me berdewam e. Ji wexta dest şerê Sûrî jî dest pê kiriye yani ji 2011 de heta anha jî raportê me yani car destpêka wê de rojane derdiketin dûribûn du roj ana yani her hefteyê carek û raportek me yani amahane heye. Vê münasebet xwazim bêjim jî ji nav nivîsên ê Rehmetî Ekrem raportên me ê salane يعني يعني ويجي وشيخ عبد القادر الخزنوي وهوالي ما تبع يعني حركي يقولوا بشك فصلك نيفسان بينوسا خو يعني انا دفي ما هاندي يعني براسيج كار قال لك فربويه يعني مريم تقول يك هاتي قرتل شام. تفقوا ام كوميتاك يعني وچار بچوك بون كردي بون القامش بون ما بشگریا وات کرد. یکی سوری نهاتی گرتن یکی سوری نهاتی گرتن و پشگریاوی نکریه. نویسکار کی کرد نهات گرتن و پشگریاوی نکرد. چالاکوانکی کرد نهاتی کرد و سوری نهات بو گرتن الا ما پشگریاوات کرد. يعني ما پشگریا تبات کرد. دوی دمي يعني پر بويه يعني ولو راپورت جانت بنا ام راپورت داخل يعني ام كار دكن ام و و فدراليا سوري ده ما في مروفا ده يعني زيدي صد يعني كوميت و ودزگهين ما في مروفا مفدور كار كار دكن وكاري مج وقت يعني يعني خوياي انا كس دكاري ب بشي 50 سال دي بشي 100 سال دين ب بنري بكا السوري تشي ويا دوان حرده سالي داويدا عن الاقل الا كو ببينن فان فان يعني فان دزگهين من ما في مروفا ونافو انجي سي چار يعني كوميتي مهنن دزگهين من اي كردي او ما في يك جوان اي يعني رولك خوشك اللي سنن فان دزگهي اي سوري تبارجي ما تخسير نكري. دواري كردي جي تشتي قوم كاربن ام بيجن دبي درفت دبي درفت سر عرضي هي قوم كاري خو بيك بينن. انها آه انها براسيجي يعني ما يعني الولات يعني تخازي في بيجم. دست يعني وقتها او اداره ذاتي شيبو كسن هبون خستن ولو بروبليم ناج برشيكن. يعني قلت هبود ناف ما مستحفيز وتسيحه بعد ابو. آه يعني واواكي شاش يعني هاتن جوهرتن وإيريشي مكرن. يعني خستن قلكي إيريشي يعني فان دزقها بكن جبو يعني جو كاري خو نكن. براسي إيماجي يعني مكاري خو ما نسكراندي. Em em karê xwe dikin tiştê ku bibe kî bê girtin em ti carî tenazil nekirî bes a wek awakî ku mektebek me hebe û wek dê alîkarî hebe û pişta me hebe û û wek dibê ew ew edewatê ku em pê kar bikin hebe jî rasî cem me tune hinek henin hinek dezgeh henin mamoste Hefîz bêtir duwarê têkiliya di mero karê vê pirsê mero jêr jî tewcih bike ew yani ew têkilî tabiî ew ew berpirsiyar berde kar yani karê ku em dikin ême me texsîr nekirî bes hinek hin henin munezematin Sûrînin hin kîmê Kurdî ji belkî tiştên ji war tewfîr bûnin ji me bêhtir. Tevlî wilo jî em wa edewatê xwe kevin yani wek divê em em kar dikin me fêde kiriye jî ji vê guhertinê goşê bû ji dijîtalê ji bilî wê yani her car em wek bê dengê miletê xwe nin û ev intihakatê ku çê dibin jî ti carî bê resid ji me neçûnin. Rastê jimara me hindik e yani go em karib yani ana ji bo merhela bê yani merhelak mezin pêşiya me heye yani divê em karê xwe firetir bikin divê cihê me hebin divê mekatibê me hebin heta niha ew tiştana hîn me xweşik me peyde nekirin lê li dervê welat anha wek dibê bengehek me ji xwe re daniye ku em kar bikin û em hêvî dikin ku tu problem li hundirê welat di wê me nesekinin. Belê mamoste ji bo pirtûka wîna tê çi mir bêjî te pêşgotin ku danî bû nivîsî bû bes çap nebû bi kitêbê re. Belê baş baştir hatiye gotin. Ev çilo bû bi rastî jî yanî min nekir problemek wilo pir mezin yanî ji me hat xwestin ku ez wek dibê pêşgotinê ji Yani wan helbestên dîwana a dostê xwe hêja rehmetiyê Bavê Luqman dost pêşgotin kê deynim min pêşgotinek danî gotin wê bê wergerandin zimanê Kurdî wê bê belavkirin û belkî hat gotin jî belkî bi her du zimana yani dakevê wexta ku dîwan derket belkî nerînek wa hebû û ev nerîn û bi erebî tenê ye û nehatiye wergerandin û dem jî yebdû dem buar tune bû bilez li gor mamoste Nasir mamosteyê min e yani ez gelek rêz û hurmetê jê digirim. Ji mir got got problem ev bû dem dik bû belkî min jî texîr kiribû heta min zû ji wan yani gunehê min jî meselê de ji bo zexm stê yani wê komîta got kar rabûn lêborîn gelek ji min xwestin û eger got çapindin derkevin yani wê ew ew pêşgotin tê de ême ebeden ne problemek mezin e. Belê, belê spas mamosta. Mamosta Şivan em ê vegerin cem te. Go gotin ke te hebê, tiştin hebê dixwazê bêjê, bîranîn na wilo teybet tu bixwazê ser biştexlê. Belê tu sax bê. Ew rastî te niha mamosta İbrahim behsa mesela mena sefer kir. Mena sefera li ser bîdayeta emrê wî jî çêbû û di û taliya emrê wî de jî çêbû rastî. Bidayeta wê jî heta çend sala ma ewlo men'kirî ji seferê ji çûn û hatinê derva. Û ya talî rastî xas ya talî gelek pê êşa. Nizanim hingî şixul newî li vê dil Kurdistanê hebûn. Behsa çûna Ferensa dikir. Ez nizanim Ustaz Brahîm wa zanin nizanin nizan ji aliyê wa vebû ez nizan ji aliyê Kurdistanê vebû. Ez tiştkî wilo li ber guhêm ketin û hatibû vê derê elesas ji vê derê nizanim ji xwe serok ji dîtibû elesas derkeve Ferensa. Vêca ez nizanim hingî mesele çi bû, çûna Ferensa ser çi ya, dewrek bû, tiştek bû, tiştekî wilo hebû. Wekî dî jî mesela ehzaba jî rastî ewî ti carî jî mesela hizbiyeta teng nedifikirî. Mesela wî kurdiyet bû û daîmen jî cidabûn di neqeba munezema xwe de û hizb de û di nav hemû ehzab hemû ehzab li cemê wek hebûn. Delîl ser vêna nû Hemû qiyadatê ehzabê Kurdî hatina mala me û min dîtine ya ez bar rûniştim ez yek jê ke şexs biçûk wele mezin wextê ez biçûk wele wextê ez mezin bûyî. Yani hemû dihatin rehmetiyê Hecî Hemîdê Hecî Derwêş xwe daîmen ew na dihat Xêredîn Murad Lewend evê dî yanî hemû dihatin rastî navê hemû ka ez naxwazim bêjim lê rastî ji vî alî ve jî ew wîna kurdiyeta wî li ser hizbiyetê re bû li ser hemû tiştî re bû. Wekî dî ez spasiya we dikim li ser vê berameyî û û saeta we teva xweş. Belê gelek spas te jî. Mamoste Mihemed Can tiştek cem te hebî dixwazê bêjê bîranînen yan tu ji me re ku helbestkeyî bixwînî wê gelekî xweş bê. Bavê Luqman bi rastî çalakvanekî pir bihêz bû. Û hem jî dana wî ji bo miletî wî bê sînor bû. Û ew ê bimîne herdem gulek ji gulên welat û bêhna wî xweş, bêhna karê wî xweş û xebata wî wê bimîne di nav miletê me de bi sedê salan. Û hem jî bimîne stêrkekî ronî di asîmanê Kurdistanê de. Belê ez ê vê helbestê diyarî we bikim û diyanî canê xalê me Ekrem dilovanî Xwedir ser bin. Ronahî ronahî bû di şeva tarî de. Komara evînê ava kir ji bona rojekî geş. Eger veger hebana, eger veger hebana tenê ji wê şevê derketibana. Piştî razana nobetdaran, di rêkekî şofar nebin û dûrî ji çav çavan bin. Derî jê re vekin û li hêviya wî bin, got ez ê bême her dem, got ez ê her ez ê bême her dem, ez ê li cem we bim, ez ê her dem bi we re bim. Û Xweda dilovaniyê xwe li ser canê wî bibarê, bibarînê û li ser canê her xebatkarekî û li ser canê her pakrewanekî Kurd û Kurdistanê û gelek spas ji we tevarê û serkeftin ji qenala we peyv tê bîrin. Dest xweş gelekî spasiya te dikin. Mamosta Hafîz em ê vegerine ba te. Çi xalin hebin dixwazê ronî bidê yan gotina dawî tê çi min bêjê? Biborîn heta mayk vekir. Rastî tiştekî wilo ew ez dixwazim xalekî piçûçik bêjim bi ser derbarî pirsa mamoste Xelîl Ebdulqadir de ser mamoste Ibrahîm bersiv da bes dixwazim tiştekî din bo got wê tiştekî piçûk lê zêde bikim di ti di tu destelata de di tu destelata de dema binpêkirin tên kirin bi awakî rojane nexwe karekî wek got bê plankirî karekî sîstematîk e wextê ku karekî wilo hebe rê nade rêxistinê mafê mirova ku kar bikin bi hesanî tê de rê nade ku bi hesanî tê bikin ev li vir çi dimîne dimîne wek hebûna Payekî tê de, werîsekî di navbera va rêxistina û va desthilatê de, her yek ji aliyê xwe de bi ser ê din de dide. Çi me karîbû ji çi desthilata ku heye, eger rejîma kem be, rejîma niha be, rejîmekî din bê, bi çi me karibû, çi qezenc hebû me karîbû em cihê nigê xwe tê de çêkin û karibin qezenc bikin wê tiştekî gelekî hêja bi tê de. Bêguman Nebûyê hesanîbûnê yê wextê ku rê didin heta di welatê Ewropî de jî îro em dibînin welatê Ewropî bi xwe jî wê bi hesanîbûnê rê nadin ew rexnkirina eşkereyî ku dibêje girêdayî bi tiştên wa bi ew hebin ne bes li cem me tenê bes li cem me mixabin gelkî zor e cem wa belkî karin biçûk binpêkirin biçûk tên kirinê me li cem me binpêkirin berxweranê ji kuştinê ji talankirinê ji girtinê ji binçavkirinê ji kuştina komkujî ji teva we got bê tê kirin. Eva ne bi hesanî bûnê yî û nexasim di va deh salê borî de ku derbas bûn tê de ku civak ne bes wêran kir, ew sîstema raman ramanê di mejiyê mirov de xera kir bi rastî geleka îro em dibînin gelek Sûrî raştin çek ji bo xwe ra raştinê de tê de ku kesek cîranekî xwe bikuje bi vî rengî ve di rewşa kulo kambax de bi rastî Wê rola va rêxistina gilkî zor be, wextê ku karibin bi karê xwe bikin û ser nigê xwe bisekin, ji hêlekê de çawa karibin civaka xwe ava bikin, amade bikin ji avakirinê re di pêşerojê de, ji hêla di dua de çawa karibin va kesê yê ku gunehkarî kirine wana dadgeh bikin, ji hêla siya de ev servora ku çêbûyî çawa karibin bikin wek kulturekî cîhanî bibîn bê çi rewşa Cengê xirab e. Tu welatê din we got bê nekeve hişê wa di ne got nekeve hişê wa di bixwazin bi kêmanî xwestekek li cem wa çê bibe heta ku mecal hebe derfet hebe xwe ji cengê dûr xîn ceng ne ew xeyara hesanî ye ku karibe hemû pirsgirêka çareser bike tê de. Ev na. Di dawî de ez gelekî spasiya te jî dikim û spasiya kanala Peyv dikim û a temaşevana dikim. Û sersaxiyê ji malbata wî re dixwazim wek me got niha em giş malbatek in bi rastî malbatek firatir in teva got bê ji hêviya serkeftinê ji wer jî dixwazim û ji war wek kes yeko yeko dixwazim xweşiyê. Gelek spas. Mamoste Ibrahîm ştixeliya dawiyê tê çi mir bijî? Ez spasiya te dikim mamoste Fedwa û wek di sersaxiyê ji miletê me yê Kurd tevî dixwazim ji welatiyê me teva re jî dixwazim em hêvîdar in ku ew cenga ku li welatê me yanî vemrê û bikaribin vegerin welat û em herin dîsa wek divê ser gora rehmetiyê Ekrem û gelek hevalên me ê ku me wek divê em wa xesirîn di van salê ku çû de wek divê têmenîk piçûk hebû min dixwest bêjim ev helbestê ku kek Mihemed Can gotin ez bêjim ne ê rehmetî bavê Luqman bûn ê wî bûn ê Mihemed Can bûn ne me wek bê me amade kiribû ku yek ji xorta helbesta bêjê ê wî li welat Gereka mamoste Ridwan Ridwan gereka wî ji me re helbest amade kiribûn wî ji me re gelek tişt amade kiribûn bi rastî ew jî mamoste Erdewan jî gereka me re bana lê mixabin nikarîbûn tevlî me bibin slavê me ji wara. المهم ez dixwazim vê bêjim dîsa bi rastî ew jî kek Mehmûd Umer ew jî wê hazirbûna wî a kek Sêman Xalid yanî evê got rastî wê gelekî karîba zengîn bikin xeleka me xuşka me xuşka me Pelqîs ew jî gelek yanî kar mer kiriye me dixwest ew jî anha mereba nizam problemê teva hebûn lê em dibêjin wê ne ev xeleka dawî bê ser rehmetiyê Bavê Luqman û ez ê tişkî dî jî bêjim hevalên me yani ê ko ku yani wek dişûn ser dilovaniya Xwedê tev yeko yeko yê her yek bi navê wan em ê di giranînê wan de em ê yani giranînê wan darxin û em ê wek wek divê civatin wek a îşev yani em ê semînarna em ê darxin em ê ser wa biaxivin her yek bi bîranînê xwe ser wa bêjî ji ber ê ku kar kirinin bi me re û bi taybet divê komîte hande û bi rastî jî rihê wan ser yani destê wa bû gava ku me kar dikir. Mamoste Hafîz bilez tiştek got bi rastî jî yani şevek tune ye ku el welat bûm ille ku me haziriya xwe dikir ku yani ku wek dibê dewriyatê istixbarata ku bên me ka zê çi bi xwe bêm çi cila zê bi xwe bibim ka heger peren mer hebin ez têxim yani ez ez bi xwe rahêjê me ez ê çawa bikim çi gotinê me hebûn heta pasorê emailên da zaroka yani yani hesabê xwe hemû tiştê me dikir heta gim radizan wallahi gol derî diket carna yani wek dibê me digo hatin me yani rastî tirsek mezin hebû yani û metirsîk mezin jî hebû ser jiyana me teva di vî warî de yani ê çalakvanê me Kurd ê got di wê demê karkirin û taybet jî ê got tevgera a mafên mirova de yani slavin me germ ji ware taybet jî ew hevalê ku me destê xwe destê hevdû me huzur kar kir yani dezgeha a a a dad û a rasid yani hevalên gelek hêja dua denin û û dû re a edil ana ew jî ev salek di do ew jî wan jî dest pê kiriye slavê me ji tebar henin destê me destê hevdû de me huzur kar kir û inşallah me karibin rokê ji roja vegerin welat û me karê xwe hevdûr yani berdewam bikin slav û rêz ji we tevare. Belê gelek spas ji we tev dekara ez spasiya amadebûna we dikim îro bi me re got weke me karîbû bi em vê xelekê li dar xin ev xeleka taybet bi salvegera yazdeha ji dilovaniya koçkirina dawî ya di mamoste Ekrem Ken'o got em sersaxiyê ji malbata wî re û ji hevalê wî re û ji kesê wî re û dostê wî re dixwazin. Em car dî bi navê rêxistina maf ya mafê mirovan li Kurdê Sûriya û bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskarê Kurd em spasiya we dikin ku hûn îro me me de bûn temaşevanê hêja û spasîke taybet ji hevalê me di kontrolê de ku zehmetî kişandin îro mamoste Xurşîd Elêwî û mamoste Riqeya ku îro bi me re bûn gelek spasiya we dikin û mîna di xêr û xweşiyê de dema we xweş bê. Ey Kurdê dilxwaz em tev virane Kula me kûr e gelek giran e Koletî pîs e em jê re mane Xebata şêrîn dozek beyan e. Rêçên durist ji dûr ve xuyane, her yek ji wan bi 110 e. Ey welatê min perîşanî, ez dilxemgînê te me. Ez te nadim hind û çînê, dermanê birîna te me. Heps û zîndan tim dibînim, çimkî dilxwazê te me. Di şevên tarî tim dijînim, li benda roniya te me. Evîndarê sorgulên te, bax û bistanê te me.